Hello, longx nyei saah, yiem Facebook nyuoqv nyei gorqv nyanc hot pot, nyanc ngongh orv, nyanc ngongh mbuoqc, ngongh mbuoqc, ngongh mbuoqc, nyanc squid, octopus, nyanc nyungc naaiv heuc hnyouv. Naaiv nyei lai hnangv nor, nyei noodle. Hello, nyanc loh. Wuov jienv fun-ziu nzaaux. Kuv sung. Mbatc gorngv fungc. Orv. Bun mbatc jaax. Thank you, bye bye.